Il n'était qu'un enfant parmi tant d'autres, silencieux, réservé, trop souvent ailleurs. Il passait des heures à observer les feuilles, les oiseaux, les ombres sur les murs. Il n'aimait pas trop parler, pas parce qu'il ne savait pas, mais parce qu'il sentait que les mots ne disaient pas tout. Il cherchait autre chose, quelque chose qu'on ne voit pas. Et un jour, il le sentit. Un frisson léger, une caresse presque imperceptible. Un souffle sur la joue alors qu'il n'y avait aucun vent. Il leva les yeux. Rien ne bougeait. Pas un arbre, pas une herbe. Mais il sourit. Parce qu'au creux de ce silence, quelque chose avait souri. Un vent invisible. Ce n'était pas un son, pas une voix. Juste une présence, une impression fugace mais douce. Comme si l'air lui-même avait ri pour lui seul. À partir de ce jour, il le sentit souvent, dans les moments étranges. Quand il avait peur, quand il hésitait, quand il était triste. Un souffle, un murmure, un sourire sans bouche. Il n'en parla jamais à personne. Pas par honte, mais parce qu'il savait que ce genre de choses, on ne peut pas l'expliquer. Les autres enfants jouaient au ballon. Lui, il parlait au vent. Sans mots, avec le cœur. Un jour, il tomba, le genou en sang. Il se retint de pleurer. Et soudain, il le sentit, ce souffle léger, moqueur mais tendre, sur son front. Comme pour dire « ce n'est rien ». Et il sourit même dans la douleur. Il ne savait pas d'où venait ce vent, ni pourquoi il le suivait. Mais il savait qu'il n'était pas seul. Avec le temps, il l'attendait presque. Il se tenait sur le pas de la porte, les yeux fermés, et écoutait. Parfois, il restait là longtemps sans rien sentir. Mais quand le souffle revenait, il souriait toujours. C'était leur langage. Un jour, sa mère le vit, debout dans le jardin, les bras écartés, les yeux fermés. Elle lui demanda « Tu fais quoi, mon chéri ?» Il répondit « J'attends le sourire du vent. » Elle rit doucement, pensant à un jeu d'enfant. Mais pour lui, ce n'était pas un jeu. C'était vrai. Et plus les jours passaient, plus il demandait « Pourquoi moi ?» Pourquoi était-il le seul à le sentir? Était-ce un secret? Un rêve? Une invention? Ou une mission? Il n'avait pas de réponse. Mais chaque fois que le doute s'installait, le vent riait à nouveau dans son oreille. Il se disait, peut-être que certaines choses ne sont pas faites pour être comprises, mais seulement pour être ressenties. Et ça lui suffisait. Les années passaient, l'enfant grandissait. Mais le vent restait. Il n'avait pas de nom ni de forme. Il ne répondait pas aux appels, mais il était là, toujours là au moment juste, comme s'il comprenait ce que même lui ne savait pas exprimer. Le garçon apprit à lui parler, pas avec des mots, avec des gestes, des pensées, des silences. Il lui posait des questions sans les formuler, et parfois la réponse venait sous la forme d'un souffle inattendu, une brise au bon moment, un courant d'air dans une pièce fermée. C'était sa boussole invisible. Quand il hésitait, il fermait les yeux et attendait. Si rien ne venait, il savait qu'il devait encore chercher. Mais si le vent soufflait, même à peine, il avançait. Peu importe la peur, le doute, les autres. Le vent ne le guidait pas toujours vers ce qui était facile. Parfois, il le poussait à dire des vérités inconfortables. Parfois, il le détournait des chemins populaires, des amitiés faciles. Il lui faisait faire des choix que personne ne comprenait. Et lui non plus, parfois. Mais il suivait. Parce qu'au fond de lui, il savait. Et plus il écoutait ce vent, plus il devenait lui-même. Un jour, il écrivit dans un cahier « Je ne suis jamais seul. J'ai un vent dans la poitrine qui me parle sans bruit. » À l'école, il était étrange. Gentil, mais distant. Il ne courait pas après les groupes. Il regardait les nuages. Il écoutait le silence. Il savait qu'il était différent. Mais grâce au vent, il n'en avait pas honte. Il n'était pas perdu. Il était juste en train d'écouter. Et le vent ne le décevait jamais. Même quand tout semblait flou, il finissait par souffler. Une fois, il faillit se battre. Il avait le poing levé, le cœur bouillant. Mais avant de frapper, une brise lui caressa la nuque, et il abaissa le bras. Le vent lui rappelait qu'il était libre, qu'il pouvait choisir. Et chaque fois qu'il faisait le bon choix, il sentait ce sourire dans l'air. Une joie discrète,
une fierté invisible. Il ne savait pas d'où venait ce vent, mais il savait qu'il venait de l'amour. Parfois, il lui racontait sa journée à voix basse, le soir, dans son lit. Pas pour avoir une réponse, juste pour être entendu. Et souvent, la réponse venait sous une autre forme, un rêve paisible, une sensation de calme au réveil, une lumière douce qui filtrait par la fenêtre. Ce vent, il le sentait aussi dans les moments heureux. Quand il riait, il avait l'impression qu'une brise légère dansait avec lui, comme si le vent partageait ses rires. Et il se mit à croire que peut-être ce vent n'était pas à l'extérieur. Peut-être qu'il venait de lui, d'une part profonde, calme, ancienne, quelque chose qu'il ne comprenait pas encore, mais qu'il respectait. Il ne cherchait plus de preuves. Il ne doutait plus. Il avançait. Et chaque fois qu'il marchait dans la bonne direction, le vent soufflait doucement, presque comme un merci. Le vent avait toujours été là, jusqu'au jour où il disparut. C'était soudain, inattendu, comme un vide qui s'installe sans prévenir. Il attendit, il sortit, il leva les bras dans le vent du soir. Mais rien, aucune caresse, aucun murmure, juste le silence. Un silence sec, sans chaleur. Il essaya de se dire que ce n'était rien, que ça reviendrait. Le vent avait toujours soufflé quand il en avait besoin. Mais les jours passèrent, et le silence resta. Il douta. Peut-être que c'était lui qui avait changé. Peut-être qu'il avait grandi, trop grandi. Peut-être qu'il n'était plus capable de ressentir. Il regardait les arbres, il sentait l'air. Mais il n'y avait plus rien. Juste du vent normal. Un courant d'air vide. Et quelque chose en lui se fissura. Il arrêta d'attendre. Il cessa d'écouter. Il se referma peu à peu. Il n'écrivait plus dans son cahier. Il parlait moins. Il dormait mal. Il n'osait même plus prononcer son nom secret, celui qu'il n'avait jamais donné au vent mais qu'il gardait en lui. Il se disait que peut-être il avait rêvé, que tout ça n'avait jamais été réel. Il se replia sur lui-même. Le monde semblait plus bruyant, plus froid. Il tentait de faire comme les autres, de s'adapter, d'avancer. Mais il avait l'impression de jouer un rôle, d'être absent dans sa propre vie. Un jour, il s'arrêta devant le miroir. Il se regarda longtemps. Et il se posa cette question, simple mais vertigineuse, quand ai-je cessé d'être moi? Il ne savait pas répondre. Il continua à vivre mécaniquement. Les rires des autres lui semblaient lointains. Il regardait les feuilles tomber sans émotion. Tout avait perdu sa magie. Mais un soir, alors qu'il traversait un pont, perdu dans ses pensées, il vit une petite fille debout sur le bord, les bras levés. Elle riait toute seule. Elle tournait sur elle-même, le visage vers le ciel. Et soudain, il le sentit. Une brise, légère, vive, rieuse. Il s'arrêta net. Il ferma les yeux. Et le vent souffla comme avant. Pas longtemps, juste assez. Il comprit alors que le vent ne l'avait jamais quitté. Il s'était tu, oui, mais pas parti. C'était lui qui ne l'entendait plus. Il s'agenouilla sur le pont, la tête baissée. Et pour la première fois depuis longtemps, il sourit. Pas parce que le vent était revenu, mais parce qu'il avait recommencé à écouter. Il comprit alors une chose essentielle. Le vent n'était pas une promesse. Il était un rappel, une invitation, un écho de quelque chose de plus profond. Il n'était pas un guide extérieur. Il était le reflet d'une voix intérieure. Et cette voix, il l'avait enfouie, noyée dans le bruit, dans les attentes, dans les peurs. Mais elle était toujours là. Et elle souriait. Il recommença à écouter. Pas comme avant, pas avec naïveté ni impatience, mais avec respect, avec humilité. Il comprit que le vent n'était pas là pour tout résoudre. Il n'était pas un oracle ni un dieu. Il était un souffle, un murmure, une vibration fragile qui ne se livre qu'à ceux qui acceptent de ne pas tout comprendre. Et cette fois, il n'attendait plus de réponses. Il posait moins de questions, et il vivait davantage. Et dans cette vie imparfaite, il sentait parfois un souffle doux entre deux pensées, une présence fugace au creux du doute. Il ne cherchait plus à retenir, il accueillait. Un jour, une grande décision se présenta à lui, un choix difficile. Il hésita longtemps. Il consulta ses proches, il pesa le pour et le contre. Mais aucune logique ne suffisait. Alors il s'isola, marcha, ferma les yeux,
Et le vent souffla. Pas fort, pas longtemps, juste ce qu'il fallait pour éclairer le bon côté du chemin. Il prit sa décision. Et il la suivit sans peur, même si elle le menait loin, même si elle n'était pas facile. Il avait compris que la facilité n'était pas le langage du vent. La justesse, oui. Il traversa une période douloureuse, une perte, un deuil, une nuit sans fin. Et même là, dans les larmes, dans l'absence, dans la solitude, il entendit. Pas un rire, pas une joie, mais une chaleur. Une main invisible sur l'épaule. Une présence qui disait « Continue ». Et il continua. Il ne savait pas pourquoi, mais il avançait. Parce que chaque pas, même incertain, était une offrande à ce souffle qu'il n'avait pas créé mais qu'il avait choisi d'écouter, et c'était suffisant. Il ne parlait plus du vent à personne, pas parce qu'il doutait, mais parce qu'il n'avait plus besoin de convaincre. Le vent, pour lui, n'était pas un miracle, c'était une évidence intime, une intimité sacrée. Il savait que d'autres ne le sentaient pas, ou pas encore, mais il apprit à écouter les silences des autres, à reconnaître dans leur hésitation cette même attente. Il devint plus doux, plus patient. Un jour, il prit un enfant dans ses bras. L'enfant pleurait, inconsolable. Et sans réfléchir, il posa la main sur sa tête et murmura « Écoute, il y a un vent qui sait ». L'enfant cessa de pleurer, et il comprit que le vent passait maintenant à travers lui. Il n'était plus seulement celui qui écoutait, il devenait celui par qui le souffle passait. Et cette idée, au lieu de lui faire peur, le réconfortait. Il n'était pas spécial, il n'était pas élu, il était simplement disponible. Et dans ce monde agité, bruyant, pressé, être disponible au silence, c'était peut-être déjà être guide. Le temps passa encore. Il devint adulte, puis un peu plus. Les cheveux grisonnants, le regard calme. Il avait vécu. Aimé, perdu, rêvé, tombé, recommencé. Et le vent, lui, était toujours là. Pas toujours présent, pas toujours audible, mais toujours fidèle. Il n'avait plus besoin de l'attendre. Il le sentait parfois au détour d'une phrase, au creux d'une respiration, dans l'éclat d'un rire ou le silence d'un regard. Il ne l'appelait plus, mais il savait qu'il n'était jamais loin. Il marchait souvent seul, non par isolement, mais par choix. Il aimait écouter le monde, les oiseaux, les rivières, les silences. Et parfois, il murmurait une pensée, juste pour la déposer dans l'air. Et le vent, parfois, répondait. D'un frisson, d'un souffle, il parlait aux autres avec douceur. Il ne leur parlait pas du vent, il leur parlait d'eux. Il posait des questions, il laissait de l'espace. Et souvent, dans cet espace, quelque chose naissait. Un jour, une femme lui demanda « Comment fais-tu pour toujours savoir quand parler, quand écouter ?» Il répondit « Je ne sais pas. Mais je sens. » Elle sourit, elle comprit. Et lui aussi, ce qu'il avait cru être extérieur, était peut-être en lui depuis toujours. Le vent, le vrai, celui qui sourit, celui qui guide, c'était peut-être lui, ou la part de lui qui ne s'était jamais fermée. Et c'était assez. Il leva les yeux au ciel. Le vent soufflait un peu, juste ce qu'il fallait. Et dans ce souffle léger, il y avait un sourire, invisible, mais réel. Il repensait à l'enfant qu'il avait été, celui qui tendait les bras dans le jardin, qui fermait les yeux, qui attendait. Il le revoyait clairement, et il l'aimait, parce qu'il avait eu raison d'y croire, parce qu'il avait eu le courage de ne pas fermer cette porte. Il comprenait maintenant que ce vent, ce sourire, ce murmure, c'était sa manière de rester en lien avec ce qui ne s'explique pas, ce qui se ressent, ce qui reste vivant quand tout vacille. Il ne savait pas si le vent parlait à tout le monde, mais il savait que tout le monde pouvait l'entendre, à condition de se taire, d'écouter, de faire de la place. Et ça, il le disait parfois aux plus jeunes. Tu ne dois pas toujours comprendre, mais n'arrête jamais d'écouter. Un jour, il vit un enfant seul dans un parc. L'enfant tendait les bras, il fermait les yeux, il attendait, et il sut.
Le vent avait trouvé un autre cœur. Il sourit, s'éloigna, et dans sa marche, le vent souffla à nouveau, juste assez pour soulever un souvenir sans image, juste une sensation, celle d'avoir été un jour aimé par quelque chose d'invisible et d'avoir appris, à force de confiance, à devenir ce quelque chose pour les autres.